Kanatni voda. Neyse. Da je savran i udar i fond. To će udariš to. Da, pošto sam ja igrao, sam bio mnogo davno sam igrao. Eto, imam moj skin, imam ušao ovo. Vidite, gledajte, imam pare gema, mi se ultra teško zarađuju pare, ne. Evo, izviđam, i ja sam imao jedan, nekad sam se u Vektor nakupio stvari. Kao vidite, imam, ovo sam dobio kao, a ću, ovo košta 100.000, ovo 100.000, ovo sam, ovo je moja stvar, to je neka više rana. Dobro, to ću to da koristim, to je da, evo ovo su karte koje imam i sad ću da budale mogu da i sad vidite. Vi možete, imate kombinat, ali ja ću na kart. Ne ću jednom se trebati udalo. Iron Soldier. Vidite skroz gore levo, ja sam 114. Vidite da imate ovdje koliko sam ispravio. Ja sam 114. 81. bi odrođu otvoriti. Imamo tim. Vidite. Koga da pravite? Neće da radim saučak. Ovdje izgledati. Skoro znam. Skupiti. Ne znam, sedite ćemo drugi put igrati, sad ću zadnji. Vidite, ne. Ajde. Eto vidite, imate tako. Moj najomiljeniji parkour. Imate kao kitu, a ovo za 3 gem. Ali ja sam uzeo klasičan koji niču ono slučakati. I sad imate chat ovdje. To. I dobro, imate reklamite. Evo, ja sam uzeo ovdje iskok i ovdje ovdje. Naravno, svakome ovako da je on prvi počeo. Da nije tačno. Ne. Pošto ne smijem se zabijem. Otkad nisam igrao. Ja vidite, pitam te. Kutije. Vidio.
Veriš koliko su. Ja. Vidite koliko ja zaostajem. Opa. Sad moram jump. Ja znam skakati. Ja znam. Hoće. Prvi. Sad sam nekog kad drvnuo gromom. I eto, ovo su, sad su svi, kad idu, evo, u stvari idu desno, a kad idu desno, u stvari idu, evo, sasvim. To je ovako, vidi, ko je to? Evo ga, sad. I sad sam dobio svijet spi. Sad ću zavediti nekog kojika, ako uspije. Malo. On se, ništa, drugi se. Sad dobijem i maske kao opa. I gotovo. Odigrat ću još jednu. Šta mi ti jebaš? Neću još. Konektor? Vidite. Vidite sad. I sad, ajde Hunger Games. Vidite. Mislim što je posljednji hit. Prvo, vidite da dobijete tu kao mesak i onda se regenerišete. Ono kao puljača, stoji da ste nevidljivi. Eto. A treće je speed. Vidjeli ste to prošlo. Vidite, sad nemam ništa. Moram na centar da pokupim najbolje stvari. Ovdje jedan. Vidio ovog tebe. Ok, idem ja gore tu obično imati. Ajde. Bole noge. Shit.